Hay días en los que te despiertas como si la vida te lanzara un pulpo mojado a la cara, pero incluso en esos momentos hay que encontrar la manera de transformar el caos en una oportunidad. Así que cuece el pulpo, corta un trozo de mantequilla y dentro de un recipiente déjala ahumar. Saca el pulpo y cuece unas patatas. Aunque no lo parezca, no todo sale mal. Machácalas bien. Añade la mantequilla ahumada, sal y pimentón. Uf, qué cremita. Corta una pata y emplátala con un poco de mantequilla con pimentón y una pizca de sal en escamas. Guarda la receta para esos días de